Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пачхьалкхан билламаш. Дика-вон билгалъеш ца литтахь, хьакъ верг сийлалле ца ваккхахь, зуламхо сацийна ца вехкахь, хьанала къонахий ца бовзахь, дахарца бевзинарш ца къастахь, дика кӀентий коьрте ца хӀиттабахь, гӀийланиг тергонца ца хьастахь, тӀаламца вай Ӏалам лар ца дахь, мостагӀий гурех вай ца довлахь, цара вай декъараш ца дитахь, церан хӀу хаддош дӀа ца яккхахь, ирсан малх къегарбац даймахкахь, Ӏилманца лакхенаш ца яхахь, тидамца барамаш ца бахахь, даймехкан бахамаш ца бекъахь, бакъонаш цхьабосса ца нисъяхь, Делан дош суннатех ца дозахь, нийсонан Ӏадат вай ца лардахь, мерза вай гӀиллакхаш ца дендахь, шайн наха харц верг ца сацавахь, луларниг генарниг ца довзахь, мостагӀчух накъост ца къаставахь, пайденна дерг доцург ца озахь, урхаллин хьаштонаш ца йовзахь, харцонан ӀиндагӀа ца довзахь, хьозарчех аьрзонаш ватарлахь, ямартчун гура вай ца богӀахь, хӀуттур яц вайн пачхьалкх нийсонехь. ХӀуттур ю, иншааллахӀ. Биллам бу условие. Эрсбен Абу-Бакр.